Dostlar hepinize selamlar. Bu videoda taze filizlendirilmiş bakliyatlarla ilgili bilgilendirmeler yapacağım. Satışını yapıyor olduğum ürünler şu an için aynı zamanda. Şöyle, bir kısmınız zaten bu konulara aşina, belki kendi yapıyor, bilgisi var. Ama hiç bilmeyen insanlar var. Onlar için de bir basitleştirerek anlatacağım. Çünkü konuya o kadar kopuk ki, o kadar uzak ki yani idrak edemiyor. Bunu niye yiyeyim ki falan. Böyle değişik şeyler. Şimdi birincisi, bu gaz yapmıyor. Bunun çok güzel bir avantajı var. En basit haliyle bu. Yani kuru fasulye yerken, nohut yerken işte gaz yapacak mı? Buluşmaya gideceğim, toplantıya gideceğim. Ne olur ne olmaz yemeyeyim endişesi ortadan kalkıyor. Son derece hazmı çok kolay bir ürün haline geliyor. Bunu söyleyebilirim. Onun dışında bunu eğer yani alıyorsanız mesela benden, önceden işte suda bekletme işlemleri falan bunlarla uğraşmıyorsunuz yani direkt geliyor. Veriyorsun siparişi, sana direkt geliyor. Çok kolay. Yapımı da çok kolay. Bu ürünün susuz çıkması, yoğun kıvamı, lezzeti bir başka avantajı. Çünkü bakliyatları yapıyorlar, sulu sulu oluyor, tadını alamıyorsun. O sululuğu yani koyu kıvamı daha çok tercih ediliyor. Bunda zaten susuz çıkıyor ürün. Bu çok büyük avantaj tabii. Onun dışında pratikliğini söyleyebilirim. Tabii ki alıyorsun, hemen pat döküyorsun. Yani makarna yapmaktan daha kolay. Makarnayı süzüyorsun falan. Yani bunda direkt böyle ölçü net, son derece kolay. Burada tabii raf ömrü bir başka avantajı. Yani bir hafta genelde artık 4 derece, artı 4 derece kullanılıyor buzdolapları. Eski sistemse bile 5 gün ama artı 4 derece ise bir hafta. Bunu hani pişirmeden bekletebiliyorsun bir kere. Pişirdikten sonra gene bir süresi var. Benzer şekilde. Bu büyük bir avantaj. Yani aldın hemen ertesi gün yapmak zorunda değilsin. Yeterince uzun bir süresi var zaten. Ve dediğim gibi burada Eskişehir'in kompaktlığını kullanıyoruz. Buna birazdan tekrardan geleceğim. Ürünün normal formu budur yalnız. Yani tercih edilen formu, bu işleri bilen, düzenli olarak işte bunu tüketen insanların normal tercih ettiği form budur. Dehidre formu değildir. Az sonra tekrar bu konuya döneceğim. Ne demek istediğimi anlamayanlar için de. Bu tabii bitkisel temelli beslenenlerin ana demir kaynağı diyebilirim yani bakliyatları. Zaten bakliyatlar genel faydalarıyla, demir içeriğiyle de hani herkes için çok önemli. Bu sayede gaz yapma endişesi yok. Gayet rahat tüketebiliyorsunuz. Ve onun dışında gene bununla paralel antibesin değerleri uzaklaştırılmış oluyor. Yani gaz yapıcı bileşenlerinin uzaklaştırılması, antibesin değerlerinin uzaklaştırılması anlamına da geliyor. Bu demir, çinko, selenyum gibi mineralleri vücudun daha kolay emebilmesini sağlıyor. Yani biyoyararlılığı artmış oluyor ürünün. Bu bir başka avantajı. Şimdi dehidrasyon derken ne demek istedim? Benim yaptığım ürünün zaten farkı burada. Siz bunu daha önce başka yerlerde de görmüş olabilirsiniz veya nette sipariş verebilirsiniz. Mesela adam bunu A şehrinde üretiyor, B şehrine yolluyor. Bir yıl ürünün stok süresi var. Bir yıl. Şimdi
Fakat bu ürün çok pahalı oluyor. Neden? Çünkü onu dehidre ediyorlar bir sene durabilmesi için. Fakat işte sıkıntı burada. Burada çok maliyet giriyor. Zaman kaybı var, maliyet var. Kargo ile bir başka maliyet daha giriyor. Ve ürün çok pahalıya geliyor. Yani örnek veriyorum, 100 gram bir ürün satıyor size, 200 gram. Şu an fiyatı uyduruyorum. Fiyatı da 200 lira olsun. Tamam mı? Ama işte benim ürettiğim formda dehidrasyon aşaması atlandığı için ve kargo olayı da, yani sadece Eskişehir'in kompaklığından faydalanarak sadece Eskişehir'de ürünler verildiği için şu an için burada maliyet açısından çok büyük bir avantaj oluyor. Bir de ambalajı da işin içine katabiliriz. O ürünlerin böyle ambalajı çok cafcaflı, böyle albenili oluyor. Fakat dediğim gibi küçücük bir şey veriyorlar size. Benimkinde kiloyla alıyorsun. Kilo derken de ürünü işte sulandırıp pişirdikten sonra kütlesi artıyor da öyle değil. Zaten ürün filizlenmeden önceki haliyle yarım kilo, 1 kilo şeklinde hesaplanıyor. Dolayısıyla senin 100 gramını, 200 gramına 200 lira vermektense mesela kilosu örneğin 600 liraya alıyorsun ürün. Örnek veriyorum. Yani fiyatlar değişebilir ama anladınız. Yani arada çok fark oluyor. Dolayısıyla düzenli olarak alma şansı çok daha fazla. Çünkü buna ihtiyacı olan pek çok insan var. İşte herhangi bir meslek grubuna olabilir. Yani hocadır. Örneğin yoğunluğu vardır. Onu koy, yıka, tekrar yıka. İşte 8 saatte bir, 12 saatte bir süz falan, bunlar zor geliyor. Dolayısıyla buna ihtiyaç var. Eskişehir için de böyle bir avantaj. Onun dışında insanların bilgisizliği kullanılarak komik pazarlama yöntemleriyle bu dehidre ürünlerin daha da tuhaf versiyonları olabiliyor. Şimdi şöyle, bir yere gideceksindir, bir dağ evine bilmem ne dehidre olarak almanın avantajı olabilir. Ama normalde dediğim gibi lezzet olarak da bu tercih edilir. Yani mesela siz ıspanak yiyeceksiniz. Ispanağı normal taze alırsınız değil mi? Ama yıkanmış alırsınız pratik istiyorsanız. Veya dondurulmuş. Gidip de kuru ıspanak almazsınız. O ne içindir? Renk katmak için falan gıdalara. İşte burada da gıdayı, yani dehidre olanı ideal versiyon değil. Daha çok su israfı anlamına geliyor bu arada. Dediğim gibi daha çok masraf, boş boşuna. Zaten 7 gün durabilen bir ürünü dehidre etmenin anlamı yok ve bu sipariş üzerine yapılabilir bir ürün. Dediğim gibi o masraflar atlandığı için ve sade bir ambalajla, dediğim gibi yeterince korunaklı şekilde verilerek bunu sağlıyorum şu anda. Lüzumsuz ürün iyi ambalajlı derken bir başka tuhaf ürün şu. Şimdi bakliyat ayrı bir, yani ana yemek gibidir. Sen oradan alırsın porsiyonunu, kapanır. Yani yanında bir başka bakliyatlı bir şey yemene gerek yoktur. Tercih de edilmez zaten. Şunu söylemeye çalışıyorum. Sen filizlendirilmiş bakliyatı aldın veya filizlendirilmemiş bile olabilir. Yani demek istediğim, porsiyonuna yiyorsun işte. Ben size öbür videolardan bakabilirsiniz. Diyelim 300 gram, 450 gram, hani pişmiş haliyle söylüyorum. Ne koyduysanız porsiyon. Oradan alıyorsun zaten bakliyatı, tamam. Yani şöyle onun yanına da pirinç yersin, makarna yersin, tamam mı? İşte bir ekmek yersin. Normali budur, normali. Ama şöyle ürünler var mesela, enteresan. Makarna yapıyor. 200 gramcık, işte orada 200 gram filizlenmiş şey. Veya içine 50 gram filizlendirilmiş şey koyuyor. Bakliyat. Şimdi bu bir de böyle süper bir şeymiş gibi onu böyle süper gıda falan filan şişiriyorlar. Ama acayip fiyatlara. Ve bunlar hala yıllardır böyle içerikler var satılan. Ama benim yaptığım, yani çok daha gerekli, net ürün.
Ben yapıyorum diye de söylemiyorum. Bir başka soru, siz kendiniz yapabilir mi? Tabii ki yapabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Memnun olurum. Bu da bir seviyenin yükselmesi anlamına gelir. Ama işte kendimin de tabii buradaki ironi veya trajedi en çok ihtiyacı olan kişinin bunu yapıyor olması ayrı bir mesele. Umarım ileride tabii başka şeyler konuşuyor oluruz. Ama dediğim gibi buna ihtiyaç var. Bir insan her şeyi tek başına yapamaz. İşte ekmeği de ben yapayım, onu da ben filizlendireyim, mantarı da ben temizleyeyim, yeşilliği de ben yıkayayım, tıraşımı da kendim olayım falan. Temizliği de ben, böyle olmaz. Değil mi? Siz bunların bir kısmını da hazır alırsınız. Hayatınızı yaşıyor olmanızın veya işte ne bileyim bir yerde çalışıyorsunuz, başarılısınız diyelim ki. Şöyle söyleyeyim, bunlara hazır erişebiliyor olmanız bence sizin ne kadar çalışkan olduğunuzdan, ne kadar yetenekli olduğunuzdan bile önemlidir. Yani sizden çok daha çalışkan insanlar var, yetenekli insanlar var ama bunlara hazır erişemiyor, sizin aldıklarınıza, hazır sofraya oturamıyorsa doğru düzgün şekilde, onun istediği kadar çalışsın, istediği kadar yetenekli olsun, İlerleyemeyecektir. Yani onları yapmaktan zaten geriye vakit kalmayacaktır. İşin normali, temizlik işini temizlik işi yapan kişi yapar. Berber tıraş yapar ama berber gidip hani yemeği o hazır yer. İşte bakliyat üreticisi bakliyatı üretir. Bakliyat üreticisi bakliyatı üretir. Ama gidip de ekmek yapmaz mesela. Anlatabildim mi? Durum bu. Dolayısıyla o yüzden bu ürüne ihtiyaç var. Çok da anlamlı, önemli bir üründür. Fiyatı pahalı gibi gözüküyor olabilir ama dediğim gibi kiloluk alıyorsun. Yani ne demek oluyor? Mesela 1 kilo kuru maddeden filizlendirilmiş ürünü aldın. Bundan benim porsiyonumda yersen 6 öğün anlamına geliyor. Ki kadınlar 9 öğün falan çıkarabiliyorlar. Yani 1 kiloluk üründen düşünün. Sen dediğim gibi onu alacağım para, ki demiri en biyoyararlı yüksek formda haliyle alıyorsun. Fakat gidip de yıldız geyiklerinde orada burada kahve içtiğin zaman demir emilimini sabote ediyorsun. Ve oradan 3 tane aldığın kahve, ki evde kahveyi evde de yapılabilir. Hani daha basit bir ürün yani, hemen. Çok basit olan bir şey ama dediğim gibi o görüntüsü mekanlarda insanları böyle cezbediyor. Oralarda kahve içtiğin zaman hem demirini sabote ediyorsun, hem dediğim gibi bunun kafeinin başka bir takım yan etkileri var. Boş yere masraf, ona verileceğine buna verilmesi veya bu gibi başka şeyler de olabilir. Çok daha iyi bir seçenek olur. Şimdilik filizlendirilmiş bakliyatların amaçlarını, avantajlarını bu şekilde özetleyebilirim. Gördüğünüz o dehidre ürünlerden farkı da bu, yani Eskişehir'de olmanın avantajını kullanarak daha ucuza daha fazla alabiliyorsunuz. Böyle bir avantaj var. Dediğim gibi dehidrasyon ve kargolama aşamaları olmadığı için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.